Hasi un kadena di orashon ku sí ta funshoná. E kadena di orashon ta e reunion di diferente fielnan den orashon pa un kousa, pa pidi na Dios yudansa i miserikòrdia pa solushoná un problema aki na tera. Ora hopi hende ta hasi orashon di kurason abrí i ku hopi fe, mas forsa tin e pidido serka Señor Hesus, i esei ta e berdadero intenshon di un kadena di orashon. Yuda e fielnan di sa ku huntu nos por yuda otro pa solushoná un problema mayó, komo un malesa, un problema familiar òf kualkier otro difikultat, pasobra ta pará skirbí. Prepará e kadena, pasobra e tera ta yen di krímen sangriente i e stat ta yen di violensia. Djarason, pa un bida spiritual fortalesí. Mitad di ocho i dies or di mainta, tres or di atardi i speshalmente mitad di shete di anochi. Djabièrnè, pa un liberashon kompleto, mitad di ocho i dies or di mainta, tres or di atardi i speshalmente mitad di shete di anochi. Djadumingu, pa un enkuentro ku Dios, speshalmente nuebe or di mainta, tres or di atardi i mitad di shete. Iglesia Universal, Kaya Industria, pariba 32.